Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, i Awang Riam ne namai, keram keu hezie kena tingkum 2023, ntak mai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme ka gene haimena hangge lia gai de ra de lei. North East State Nagaland ge Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gu President pung ze bambepeu K Teri ne peta bam sau lu ze tettibe chang ge chuna Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gu Vice President zai former MLA S Supongmeren Jamir ze Nagaland State NPCC gu President hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Supongmeren Jamir ze Nagaland State NPCC gu President kachibepeu hangge ze Congress President Mallikarjun Kharge ne kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Congress MP zai General Secretary KC Venugopal ne sa ze Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gu President pung ze bambepeu K Teri ne peta bam gene sau lu ze tat de ra hangge ze sam leisi langwang chang gaibe luigum ze zai penui ne peu gaibe luigum ze aize kelo ze wangchang gu lei ze sa lei. Zaine India kedei gu DCP Crime Branch ne anui haimena ze mâ nting ra hangge samrang chang gai daibe, mi gene mei zai helui chî makme ne mei, zai gari mpui ki ge mei, gari tesau bam ge mei, hechai ki ge mei, zai kahechaibe bam ge mei ze anui ze tew nsau lu ze mâ perimnam ibe perfume ze lunei mei zai anui ze leisikum ge perfume kap kai lube mui ra pei dezaine perim ze mui se lau ze kacheu de lei. Zaine DCP Crime Branch ne sa ze aize India kedei ge scam anui je tew nsia rabe, tewkau rabe zai chuaduai tew rabe kahechibe lei ze kacheu de lei. Chige ziemmena kesiame anui je chuatew tewkau zai tew nsia ramme ne herim anui mui gai ze located hangge chaitat rabe herim kaikau lei ze kacheu de lei. Anui chaitat dezaine anui je kidnap, anui je nîm lu ze anui peireige mâ tâ kesiabe ramme ze tew gai dau dui lei ze kacheu de lei. Chize du ngkeune ze mpuimime dage lei ze sa lei. Zaine senior police officer ne sa ze India kedei ge aigumbe case ze mâ kahechaibe ki mall ge lot chum case pat chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze India kedei ge mpuimime mina hangsename aigumbe case gene chuna riâ chang ze penui je peu lak ze missing ge larei lei ze sa lei. Chipau ziegene anui haimena aipau lam ge ze mâ nting chi le ra hangge nangnui ne hungme, nangnui sikiname, nangnui puipeume, nangnui sime, nangnui sipeume, nangnui kiname dage aipau sam ze rangchang gai lau ze kacheu de lei. Zaine Manipur State ge hela country gene lungwang ze lung ze bamme la mei zai Manipur citizenship makme kedabe state gene lungwang ze lungkau la mei kacheube lam ge Manipur State Government ne kelang sangne ge tat ro ze mâti mak ze pie ro gu de lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Zaine Manipur State Government ne hela country kau Manipur State ge lungwang ze la mei, zaine chirunne mak ze Manipur citizenship makme hela state gene lungwang ze Manipur State ge lung ze la mei kacheube lam ge kelang sangne ge tat ro ze pie rabe za Manipur State ge NRC demand tewbeibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur State ge ai NRC ze kai ra hangge demand tewbeibe ziegene state government ne centreme dage Manipur State ge NRC kai ra hangge sam peichang gai ne lei ze kacheu de lei. Kagene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze chuna riâ chang ze centre lam gene ai Manipur State ge NRC kai rabe lam ge peu gaibe sam wang marei lei ze kacheu lei. Zaine Manipur State ge ai Myanmar kedei gene lungwang ze lung ze bam lam ge kakleube patbe za chamcheibe gene tew nchi gu lei ze Manipur gu Chief Minister ne aize du kamkeu gai de lei. Zaine Indiaram kedei gu Union Minister Amit Shah ne nzenai keramkeu zie 1 tingkum 2023 kam mai ge Mizoram State ge dichu ntochu rabe tâ tewchu ra hangge tingchu sum gaibe let kaibe tâ tew gaibe hige sa ze North East State ge state teset bambe ge zai capital leine ge ze neilimbe tesau bam gari mpui ta helak rabe zai gari mpui keyibe ramme ze wang dai rabe tingkum kum 2025 suage tew gai kam gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gu Union Minister Amit Shah ne North East State ge ngkia wangbe luage pemi crore 2424 mi project metâ tew luai lube let kaibe tâ inauguration ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chipau ruage Mizoram State Zokhawsang kacheube bam ge Assam Rifle Battalion Headquarter Complex ze du letpat gaibe tâ tew gai de lei, pemi crore 163 mi ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Assam kau gari kakereime driver mina hangname je hênamkiangna sipaime ne nîm tat tibe ze kunta kak 26 lung gene Manipur Police Commandosme ne pebâm wangchang ze nzenai kam mai ge nripat kai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine aize Manipur ge Assam kau gari driver mina hangname je nîm nibe peu kena ze Assam Barpeta District kau lei ze kacheu de lei. Zaine penai je Manipur Kangpokpi District gene nîm lei ze sa lei. Zai policeme ne henum sia gaibe ze ai mina hangna Assam kau ze nîm nibe ze hênamkiangname ta hangge henum sia gai de lei ze sa lei. Zaine penai ze Assam Guwahati gene Manipur Imphal tat ra hangge penai gu gari Bolero truck ge ze nrui pepoine ramme kai lu ze pung lu ze hang kau lei ze kacheu de lei. Kagene hênamkiangna sipaime bau ne penai peireige ze gimi ndo lu ze National Highway 2 Imphal Kangpokpi District gene tat tibe rimai tingchu nchat 9 hi gene nîm tat ti de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam Rifle zai Manipur Police zai Superintendent of Police Th Krishna Tombi ne ngau lu ze nzenai kam mai tingna nchat 10 hi aigumbe hige chi gari driver kena ze pebâm wangchang ze nripat kai de lei. Zai chi Assam Rifle Policeme ramme pebâm wangchang gai dege penai ze kidnap tewme nîmme bau za pak ti de lei ze sa lei. Kagene chuna riâ chang ze penai ze chau ne nîm mei kacheube chî marei lei ze sa lei. Zaine India kedeime Canada kedei gene United States of America kedei hezai kesiabe gene kagut ra hangge kabe gene mina hang tesetme chai di de lei ze kacheu de lei. Zai aime bau ze Canada kedei gene United States of America hezai kesiabe gene kagut ra kabe ze hedui henei gene lei ze kacheu de lei. Zaine chi chai dibe ruge kechîngme mina hang seruk zai henapoine mina hangna lei ze sa lei. Zaine Nagaland Noklak lo ge Khiamniungan Women Organizationme bau ne tat tibe kezingkeu hezie 31 mai ge Miss Khiamniungan kum 2023 gu kelang ra hangge letkaibe ge mpuimi petingkum kum 19 kau Tangklompui Tangkoi kacheube pui zene henai kum tingkum kum 2023 Miss Khiamniungan kakelangbe ge ngam ni de lei ze kacheu de lei. Zaine kedeireige chuna COVID-19 herarit ze ntua kesang dibe ziegene WHO, World Health Organizationme bau ne COVID-19 herarit ze nggi rabe hengîm kai ra hang kechîngme hangge teleupat kaibe ze kechîngme ramme ze aipau Covaxin hengîm ze kap ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine India kedei ge nzenai keramkeu hezie 1 tingkum 2023 kam mai kunta kak 24 lung gene COVID-19 herarit pelane tew ze nîmpat kakdaibe mina 2994me ze nîmpat kakdai de lei ze kacheu de lei kunta kak 24 lung gene. Zai India kedei gu Union Ministry of Health and Family Welfare ne mansa pau gaibe chai sui ze chuna COVID-19 herarit gene India kedei ge nra ze bamme mina 16354me nra ze lamui lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu zie 2 tingkum 2023 ntak mai tingchua kedeirei gu mansa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.